Abantu bam. I hope ni right, because mna ndi writer and ndi rightest. But anyway, jo man, then sahleli yabo. Funny story, then sahleli jo. Kwakhona into ethi, "Buddha, vlogger." Ndathi ya, kwathiwa vlogger. Yathi le nto vlog, ndithi yathi le way vlogger jo. Ndaqonda ndingubani ke mna ke? Ndizawuphikisa ntoni efowunini? Ithi efowunini le way mandibethe eza vlog efowunini, izaphaa kuYouTube efowunini. Eza qhana qhana kusa andizukwazi uphikisa fowuni. No, but ekuse masihambe siyohlamba impahla la wena. Into zokuqala, sihambe siyohlamba impahla. Oko ndisithi ndizayihlamba le mpahla iweekend yonke, kungoLwesithathu namhlanje oko ndisitsho. So masihambe siyohlamba impahla. Siqala ngewe ezimhlophe yabo, kuyawatyhusa. Then ezimnyama, yeah, sawuzibona, sawuzifakela i-space phaa mmewa. Yeah man, nazi ezweyi, nazi ezweyi zimdaka, zimhlopha. Ungahoyi lo mnqwazi umhlophe, lo mnqwazi lo ungaphambani uthi umnyama mnqwazi. Umfethu, ah, umfethu clean, yambona nawe ne. Hayi, uzogqiba ispace phaa sharp, masifine. Noba niyazibuza neba why bendiphethe isipaji ngondiphuma apha, ndizodlala umtshayina fonini, udlala umtshayina bra. Apha ndifake R5 and then uba ndiwinile ndizowina i-37 minutes yohlamba impahla zam. So yeah, otherwise kuyenzeka uba ungawini, kuyenzeka uba ungawini bra, ubone uphethe loo malana yakho iske iphelele apha, umtshayina uvumi. I'm kidding, but like, yeah jo man, siyawubhatalela le way, ibhatalela le way. So okay, mandiqala ndifake iimpahla zam yabo before ndidlala umtshayina, before ndidlala umtshayina yabona mojo. Hela, I even forgot isephu. I forgot my thing, you know, le isephu nelentuza ne stay soft, nothatha zona. Dlala umchina ngo, dlala umchina ngo. Mandihlise le way. Bo seyixesha lodlala umchina ngo. Izotshintsha phaa ke la way ini-5. I mean 37 xa ndigqiba ufaka le R5. Uba kwenzekile kuba hayi ingatshintshi, hayi ke ndizingeni mna, ndishiya apha ezi mpahla. Oh, cala. Cala. Xa ndilipharapara, jo ndilipharapara sani. Okay, ngoku bekufika le nto yoba vloga, mandivloge bengekahlambi, bra. So ngoku ndiyohlamba and then ya, ndinxibe. Uba ndizanxiba ntoni ngondigqiba uhlamba impahla andazi, but ndizobona. Soze ndithenga nxibe, ingxaki yam. But anyway, mandihlambe jo, mandishawarishe rawe. Hayi, ngoku ndizoshawarisha njani umbane engu-0,11? Hayi, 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 ndave ndingahlambi ke make. Tshini ke mane sikarela bo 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 skarela boy, skarela khanenze nombane yalo. Ngoku ndizolinda le giza iqale, yabo, and then ke ngoku I'm gonna take a shower because iyasokolisa, bra, le way. Funeka ulinde, bra, ube patient. That's why kuphela umbane wami, ephela eli umbane wami, le giza, le giza sofana ke nale nto mna. But anyway, silinde igiza jo. Man, mandi man man mandi mandi andiyazi, let me do something. Khona nto ndicingayo funeka ndiyenzeni. Ya, ndicingile le way befuneka ndiyenzeni. Mhlawumbi imbiza bendiqhotsele kuyo iqanda. Okay, ya, ndizohlamba imbiza jo, yabo, mhlawumbi imbiza. Ya, ndizulisile ngoku. I'm sure la manzi ashushu, yabo. So let me run this shower here. Okay, gqiba uhlamba ngoku, yabo. Se gqiba uhlamba ngoku. Zocheckisha iwashing in a few minutes. Qha ndifuna uqa nditye, yabo. Ngibonisa i-OOTD. Phofa i-OOTD lesi sinxibo sale ntsasa yanamhlanje. Okay, now ngibonisa i-OOTD jo, yabo. Nje kupholiwe. Nothing major, man, fethu man, sisikipa endandisithatha ekhanyisa ngalaa mini sesiyobabetha nyhani. Ndidlala engu-5-0 qha. And then yabo, yo, simdaka nezihlanga. And then yeah, otherwise khona utheni? Oh, mandenze izawezi price neshop le way ngqapha kwaShein. And then andiyabaya imalini, andifuna uxoka. And then yeah, bese ndinibalisele ngezi skipa uba sasababetha ngo-15-0. And then apha, ya, nguShein nalo. Andizazi iprice, kudala ndizithengile ezi. Le way acosha phaa ku-oledi engajonganga, and I'm sure inokucinga ziphaa kuyo ebhekini, phofu nowade wazibona. Otherwise, oh, iwatch andiyazi, sharp nagrosari ne. So into esizayitya iyi-one iMorvite, yabo, until kude kungene NSFAS. Otherwise engekangeni NSFAS, siseza inkonkutha, sizayironkhonkotha le Morvite. Masenzeni iMorvite with ityani sharpini ne. Okay, yabo, ngoku I'm going to check my work on Blackboard, yabo. Funa ujonga ezinye iiway, man, phaya. I feel like khona iway efune ndizisorte out before ndiye kwiklasi yam ngo-5, yabo. So yeah ke jo, sijonge lo way and then yeah. Ndandiniwe mna ngo. Yo, Joe, I've been working. Yo, I can go. This question is the last question, and I understand, bra. And I understand, mfethu. Yo, asuka fun. Oh, but I. So, basendele i-email and babuze uba kuse. Yeah, kwenzeka ntoni? Otherwise. Yeah, Joe, man, ndigqibile ufunda for namhlanje. For today, I'm done. I'm done, boy. You have been, you are. Kunini? Hayi kaloku nam ndingumntu walojini. And ngomsa isesikolo yeyona nto ndiyivuyelayo leyo qha iklasi yam igqibe namhlanje. Ndiyobabona Monday. Yho, Thixo mkhulu kodwa. Andimazi uba utyebe kangakanani kodwa hayi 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 mkhulu. Oh hayi bo mkhulu. Tshini, sharp ne? Bra, ayipheli le way. Phinde ndazincama ndaphinde ndayenza fethu. Ayipheli bra, ayipheli mfethu. Yho. Ah bra, oko ndibhala bra, oko ndibhala. Sekwispace engekazilentuzi, oh hayi Thixo wam. So like okay, ndidiniwe mna kukwenza into engenzekiyo mna bra. Me, I'm tired, bro. Me, I'm tired. So now I'm gonna take my socks. Hopefully they are dry now, so that I go to campus, because now it's 4:30 and I have a class at 5, and I don't want to be walking fast endleleni. Ngathi ndileqa ntoni, yabo. So yeah, Joe, I am going to take my socks right now and probably some of the dry clothes there, and then yeah, bo, yeah, lawe. But I just hope zininzi ezomileyo bra, because me ndizolibala uyo, like I'll forget to go take those clothes there. I know myself, because when I come back, I'm going to come back and cook and watch YouTube, because there's no school tomorrow. Igcwala. So sharpin lawe. So yeah, everything is dry. Everything is dry, Baba. Everything is dry. Everything is dry. Everything is dry, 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 dry. So now I'm leaving. I thought I was going to change like this hat and then wear my beanie. But I'm man, Joe, man, go kwenti etifo nini? Man, ngalikhulula. Yabo. So yeah. Anzikhulula Joe. Okay, this is the whole outfit without the, I mean with the socks. I'm sure it makes sense now. Yabo, it makes sense. White, white, then black. Okay, the hat is basically black, bro. And then brown, because we're going to be walking. And okay, nah, I'm kidding, sorry. But yeah, Joe, nansi uyiphelele manje iklasi mna ngoku. Ndizobuya nditye, ndilale. Ndiyeyi foni ayisosikolo ngoku sofoni sizawuhlihlisa ngoku. But yeah, Joe. Yeah, he got a distinction, guys. He's going to celebrate. We're going to Tops. Like nabulisa abantu bam. Bulisa abantu bam. Sharp. Ndilibele uba kukho le nonsense yempahla apha. Yho, ha bro, yho, rhalela usongathi yho, hayi, se buyile mosman, yabo. So I came back from class and then I went straight to buy food, yabo. So yeah, nifuna i-haul, nifuna i-haul, i-grocery haul. Ah, so no one bethe i-grocery haul. I tomato sauce is busy, yabo. Tomato sauce is busy. So yeah, but we have bread, we have bread, fresh bread, and then umnyamana kwethini, umnyamana kwethini. Yeah, we have Coke, bro. Otherwise, mojo. I was gonna cook, yabo. Qha kuthiwa ah, phola, uzophekelwa, yabo. Thing izinto zoba netshomi, yabo. Kuthiwa phola, sizophekelwa juice. So ke ndingumphekelwa olinde ukutya, but yeah, I'm gonna eat now before yo, 'cause I know Hans take time, boy. Yo, sharp. Yho, hayi bo, iqanda lam. Iqanda lam lokuqala lokugqibela. Yho. Sento zovlog ke. Sento zovlog. Hayi man. Nonsense. Nonsense. Yho. Qanda lam. Yho. Suka. You still need to trust me to be a big person. I'm supposed to say Molweni. I hope you guys are good. I hope you guys are good. I just woke up. Azona ndibukele iimovie ezininzi and then I slept. Yabo. So yeah, umbani wade wabuya izolo, jo. Yo, wade wabuya after so many, like if after 2 hours, but like it was. So long, yabo. But yam uyabuya umbane, yabo, ndabukela ezi movie bendifuna uzibukela, nezinye, yabo. Ya jo, ndaqala ne-series jo, andingayigqibanga, but yam otherwise ibiyiloo vlog, man, yabo. Phinde ninibone, man, phinde ninibone. Sharp inline. Don't forget to subscribe, but like whatever wela wenziwa, yabo. Otherwise ngojo.